Teh. Taruih. Taruih ka kapalo. Alah dah. Ba dah, alhamdulillah ya dah. Ya. Tadi mangkek ndak bisa digarakan doh, samo jo mati. Tapi seizin Allah, bisa naiak ka kapalo. Ado yang bertahap, ado yang sekaligus. Kaki. Iyo, kaki, manga badan. Urang lalok ndak bisa mangkek badan tu dah. Ah, kaki, jarian. Taruih. Ba rasonyo dah. Tak bisa lah. Ah, pacik lah ko untuak ngecek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Bagi saudara ambo yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Baranteh, jan lupo bantu subscribe, like, dan komen. Tekan tombol lonceng. Kami nan di siko minta tarimo kasih banyak. Kok ado kato-kato kami nan salah di dalam pengobatan alternatif Cucu Singo Baranteh, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Oh iyo dah. Kalau buliah tahu, kampuang dah di ma dah? Sungai Garinggiang. Sungai Garinggiang. Iyo. Di ma biaso marantau dah? Siak. Siak ya dah? Iyo. Siak. Lah bara lamo sakik model ko dah? 3 tahun labiah. 3 tahun labiah? Iyo. Indak bisa tagak dah? Iyo. Ndak, tangan diangkek? Ndak talok lah. Ndak bisa doh. Apo keluh-keluhan, apo yang taraso dah, kok bisa digadangan suaro saketek dah? Kini apo dah? Sakik. Sakik. Iyo, danyuik-danyuik. Tangan mandanyuik-danyuik. Iyo. Kaki mandanyuik-danyuik. Tangan diangkek ndak bisa yo dah? Ndak bisa lah. Utang awak dah bausaho. Mudah-mudahan apo permintaan uda sakeluarga dikabuakan samo yang satu. Iyo model tu, Pak. Nah. Dicaliak tampak di awai taraso, tibo nampak muko pulang nampak pungguang. Bajanjang naiak, batanggo turun je. Mulai di limau, sudah di limau, yo dah. Mudah-mudahan basobok ubek jo panyakik. Maaf yo dah, ambo bukan maja uda. Ya. Cubolah baco bismillah sakali. Bismillahirrahmanirrahim. Ngucap tigo kali. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim. Apa namanya dah? Astagfirullahaladzim. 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 La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammad Rasulullah dah. Tigo kali. Apa tadi? Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu an la ilaha illallah. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Tigo kali dah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Asyhadu an la ilaha illallah. Asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Agak payah dah mambaco itu, nak. Agak tasandek. Tapi kalau manyabuik nan lain, mungkin ndak tasandek tu, nak. Bagi dunsanak ambo di ma barado yang manonton channel YouTube Pengobatan Alternatif Cucu Singo Baranteh, butuhkan doa-doa untuak dunsanak nan datang kamari. Mudah-mudahan apo permintaannyo dikabuakan samo yang satu. Amin. Nah. Bismillahirrahmanirrahim. Astagfirullah. Ya Allah, izinkanlah hamba membersihkan penyakit di batang tubuh saudara. La ilaha illallah. Allah. Paruik paso kareh raso balok. Perut bapak ni keras. Yo, duduk anda. Lai sarawa dah? Lai. Cubo angkek tangan Uda dulu dah, buliah bisa mancaliak dunsanak-dunsanak nan lain. Payah dah? Ndak bisa lah. Lah dah? Allah. Allah. Sakik apo pacik Da, Da? Ndak? Ndak. Mada rasonyo, Da? Iyo. Ya Allah. Allah. Pacik maju ka bawah. Allah. Sakik, Da? Agak sakik. Ya. Ya. Pacikan pungguangnyo, Da. Tahan saketek yo, Da. Ya. Allah. Baa, Da? Baa lah. Apo nan manyakik raso, Da? Tangan atau dado? Tangan. Tangan, yo? Iyo. Allah. Baco, Da. Astagfirullah. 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 La ilaha illallah. La ilaha. Sakik, Da? Raso dantak raso, Da? Biaso tangan ko kaku, Da? Iyo. Ndak bisa dibengkokan? Iyo. Ndak bisa doh? Ndak. Ko jari lah putiah ciek, Da? Iyo. Kanai a tu, Da? Kanai ladiang. Kanai ladiang. Tangan bapak ni pontong. Ai. Pontong putiah samo je. Da? Cubo garikan, Da. Ganggam. Alun bisa, yo. Cubo, urang sawanyo manyabuik ndak bisa. Utang awak bausaho, yakin? Allah. Tu ah, nampak Da ngarik. Taruih. Taruih. Ah, tu ah, nampak Da. Taruih, yakin karano Allah, Da. Taruih. Kan bisa dibengkokan tu. Taruih. Yakin karano Allah, Da. Pokoknyo sumangaik. Taruih. Alhamdulillah. Bisa, Da? Tangan bapak ko salamo ko ndak bisa dibengkokan. Tagang. Tapi dek yakin Uda, Da. Bukan ka kami, samo-samo mamintak makanan satu. Nah, bisa bengkok kan? Kalau disayang-sayang panyakik tu, Da, ndak namuah tu. Nah, itu. Kan bisa bengkok kan? Alhamdulillah, Da. Yakin, Da. Bayangkan muko anak, Da. Bayangkan umpamo bana urang rumah, Da. Ha, sia yang kini kan itu. Ha, sia nan awak apoan, sumangaik, Pak. Kalau tuo, alun tuo lai ko doh. Ha. Kok disabuik saparo lah. Ha. Allah. Bengkok, Da. Angkek tangan Da tu. Taruih ka ateh. Taruih. Taruih ka kapalo. Alah, Da. Ba, Da, alhamdulillah yo, Da. Ya. Tadi mangkek ndak bisa digarakan doh, samo jo mati. Tapi seizin Allah, bisa naiak ka kapalo. Ado yang bertahap, ado yang sekaligus. Lah paham, Da? Biaso bisa tangan Da diangkek model itu? Lah, saminggu ndak ado doh. Ndak bisa doh kan? Tapi kini, cubo angkek surang, Da. Yakin karano Allah. Ha, itu. Ha, cubo bagaya, Da, pacik kapalo, Da. Bayang waktu Da manyikik rambuik. Iya. Alhamdulillah, lah jadi tu, Da. Ha. Nah, itu doh, Da. Minta maaf yo, Da. Yo, yo. Buka bajunyo labiah rancak, buliah bebas awak maubeknyo. Mangecek susah yo, Da? Yo. Kaki bagai. Abang ko ndak bisa tagak, ndak bisa maangkek tangan. Alah lamo sakiknyo. Dulu sakik, sehat, sakik baliak. Atok rumah acok badantang. Iyo model tu, Da? Iyo, iyo. Bulunyo tagak, nyarangkak. Nyo salah ka manusia minta maaf, Pak. Salah ka Tuhan, apo, Da? Ampun, tatobaik. Kalau Uda nio mangecek, pacik mic ko yo, sambiang mangecek. Buliah tadanga dek dunsanak nan lain. Anak-anak ado di apo? Di sinan, di Siak. Siak. Di Siak. Doaan Apak supayo capek cegaknyo. Kan itu. Yo. Untuak anak Apak yang di Siak ko ado manonton video bagai. Nan awak di siko sabagai hamba Allah, utang awak bausaho. Yo. Lah, lapen lah lidah. Kok nio mangecek, Da, mangecek lah. Doaan ayah nak. Bekonyo kok manonton kan bisa dicaliaknyo urang rumahnyo di Siak yo. Ndak bisa kalua aia mato lah. Ndak bisa, nyo ndak harus di aia mato, kato-kato awak nan paralu. Ndak talok lah. Ndak talok manyampaian doh. Iyo. Ha, itu. Manangih kasudahnyo. Iyo. Taibo ati namo tu, Da. Apak ko ndak sanggup untuak mangecekkan, nak doakan ayah, Dek, umpamo. Nah, itu. Taibo atinyo. Amak masih ado, Da? Amak ndak ado, kakak baradiak bara urang, Da? Baranam banyak, eh. Ko lah yang disampaikan urang. Surang ko lo. Kalau sakik, sabuik yang sakik yo, Da. Allahu Akbar. Lapeh lah mic tu dulu, Da. Kalau payah, Da. Biaso duduak model ko amuah talantang, Da, Da? Amuah. Ndak bisa dak batahan tu kan? Bisa. Ah, tunggu ntah. Tahan saketek, Da. Yo. Buka muluik, Da. Allahu Akbar. Buka muluik, Da. Allah, lamah, Da. Calapian tangan, Da. Nah, baroyak lah, Da. Garikan badan. Cubo garikan model-model ko. Oh. Tatahan raso, eh? Biaso bisa model tu? Kini? Alhamdulillah. Biasonyo kalau dilapeh model ko, apak ko rabah, jatuah. Kini baa, Da? Lah bisa. Cubo tagakan ka tangan Da ka ateh. Garik-garikan badan, Da. Badan, ah, tu. Ah. Aman, Da? Aman. Kini ko, kan lah nampak di awak kan? Uda jan bosan mandanga kato-kato awak, ikuikan awak yo, Da. Angkek tangan Da kaduo-duonyo. Allah. Ah! Taruih, ka ateh kaduo-duo, yakin, Da. Taruih. Taruih, Da. Taruih. Ah, tuak. Baok tanang diri Uda, tagakkan kapalo Uda. Ah, tu. Naiak lembek-lembek tangan tu dengan perasaan. Op, tangan kiri dah. Yakin. Naiakkan. Naiakkan taruih. Dengan perasaan tanang. Taruih. Taruih. Tagakan kateh. Tagakan kateh. Naiakan taruih. Taruih. Alhamdulillah. Ah, lah jauah tu ya dah. Lah bara persen dah? 60-an lah, nak. 60-an. Pacik di balakang dah, minta bantuan. Allah. Sakik dah? Yo. Sakik dah? Yo. Sakik dah? Sakik dah? Yo. Cubo dah tarik. Lapang napas dah se. Ringan rasonyo. Iyo. Enteng rasonyo dah. Tolong mikrofon cubo. Tadi tu sabalun diubek, apo yang taraso dah? Barek? Barek. Barek. Ah, kini dah kurang lah. Kini? Dah kurang lah. Ringan kurang. Iyo. Alhamdulillah ya dah. Iyo. Tadi bapak susah ngomong ya dah. Alhamdulillah, kini lah mulai lancar. Cubo awak pelokan suaro Uda yo. Iyo. Cubo sabuik Honda. Honda. Ah. Buka muluik dah. Muncuangnyo lah pencong. Kanai bibia lah. Maaf ya, Da. Jan mangih, Da, ndak? Ndak. Cubo sabuik, Da. Honda. Honda. Oto. Oto. Pulang. Pulang. Kamari. Kamari. Baa bunyinyo, Da? Barasiah bunyinyo. Uda sabagai adiak, baa bunyinyo, Da? Barasiah. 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 Alhamdulillah. Uda sabagai adiak, Uda, cubo duduak di muko. Tadi muncuang kakak Uda kan pencong. Ya. Ah, kini cubo caliak. Pacik mic, Da. Biasonyo mangecek pencong muncuangnyo, yo. Ya. Honda. Honda. Oto. Oto. Baa pandapek Uda? Barasiah. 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 Muncuangnyo lai indak lari model biaso? Indak. Alhamdulillah. Yang utang awak bausaho yo, Da. Iya. Ah. Tadi manyabuik suaro ndak kalua doh. Saparo. Iya. Tapi alhamdulillah, seizin Allah, kalua suaronyo. Cubo soraknyo. Pulang, eh. Pulang. Ha. Makasih ya. Nasi goreng. Nasi goreng. Oh, ha, tu. Ko balian tu dah. Tapaso dah balian nasi goreng. Iya, iya. Sabuik lah dah. Nyo sadang kini ko nye. Ah. Tingga tangan kida sakik lai. Iya. Oh, nyo langsuang cegak tu ndak bisa doh dah. Kok dapek ndak langsuang balari ndak dah. Mangaranyam. Ah, walaupun lah ringan model tu dah, bantu je di balakang dulu dah. Soalnyo tenagonyo sadang lamah. Kaki dah, cubo garikan dah. Payah dah. Kamera. Bismillah. Allah. Ko tahan setek dah. Allah. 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 Yakin, Da? Angkek, Da. Gerakkan. Taruih. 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 Bisa naiak, Da? Ndak, itu bisa. Hah? Ndak bisa. Biaso bisa model ko, Da? Ndak bisa, Da. Ah, angkek, Da. Ah, tu. Alhamdulillah, kakinyo tadi ndak bisa diangkek. Kini bisa diangkek, yo. Ah, cubo talantangan dulu, Da. Ambiak banta. Dilatihnyo sadang rabah dulu. Nyo ureknyo lah kaku salamo ko tagang kan itu. Ah, mangecek je dah ko deh. Biaso ndak bisa diangkek kaki dah, Da? Ndak bisa, Da. Maaf ya, Da. Yo. Tarik, Da. Yo. Tarik. Patahkan. Taruih. Luruih, Da. Angkek. Ah, taruih. Taruih. Alhamdulillah ya, Da. Tahan saketek, Da. Iyo. Ah, cubo ambiak napas, Da. Ma nan lega pado tadi lai? Tambah lega kini? Iyo. Iyo bana? Iyo. Alhamdulillah. Ko lunak paruiknyo, Da. Liek lah. Kalau tadi tu raso manakan balok, Wak. Ah, kini lah lunak. Tanpa disentuh, Da. Cubo Da angkek kaki Da surang. Lah, Da? Lah. Alah, tu nak kamari Da bisuak lai tu. Ah. Alhamdulillah ya, Da. Ya. Iko bagarahnyo bagi dunsanak. Kok ibaratnyo tu nak kamari bisuak Uda lai tu. Namonyo ubek ko tu utang awak bausaho. Ah, itu. Jadi bawa serius lu bana sadonyo ndak buliah, Da. Ya. Mangucap kana diri Uda. Bukan awak maja ni ndak. Sabanyak nan sayang, banyak nan banci. Kalau bahaso awak kampuang ko, masajik dibangun, gareja, ah, itu. Tapi tetaplah semangat. Ah. Cubo angkek tangan kiri Da. Luruih kaki Da tu lu. Jaleh kabel baru siap konslet. Ah, naiak ansuang. Yang ma Da naiakan? Kaki. Iyo, kaki, manga badan. Urang lalok ndak bisa mangkek badan tu Da. Ah, kaki, jarikan. Taruih. Baa rasonyo, Da? Tak bisa lah. Ah, pacik lah ko untuak ngecek. Ah, pacik dulu. Tak bisa dah. Tak bisa lah. Ah, pacik lah ko. Pacik dulu nak ya. Oh. Pacik dulu. Lamah Da? Ya Allah. Angek tangan wak Da? Ya. Angek tangan wak raso Da? Ya. Iyo. Ah. Ah, cubolah. Langsung angkek Da. Angkek. Langsung patahkan. Pas diangkek tu patahan. Ah, tu ah. Luruih liak. Patahkan. Angkek, patahkan. Alhamdulillah. Jan terlalu bernafsu bana Da. Uda tenago Da habis. Beko payah keluarga ambo pulang beko. Dek bara bisa mangarik langsung. Nak namuah. Ah, angkek pelan-pelan, patahkan. Biasonyo kan ndak bisa bergerak. Ah, itulah bisa. Ah. Ah, alhamdulillah lah. Kini ko, tanago Uda biasonyo nyo tagak lai ko yo. Tagak ndak bisa, duduak surang ndak bisa. Ah, kini tu. Bismillahirrahmanirrahim. Baa Da? Sakik salah. Yang mano sakik? Salah kiko, Iyo. Tangan. Iyo. Ko bekasnyo. Ko padiah-padiah maantak-antak ko. Raso jarum. Ah, itu mangko maluko. Kalau bahaso lua, kena santet guna-guna. Ah, ikonyo ko. Kalau di urang awaknyo, kanai tingga murek, kanai karajoan di urang. Kalau rumah sakik, stroke. Tergantung di awak, kama taniaik di awak. Yakin awak maminta kapado Inyo. Awak sabagai hamba Allah, bausaho. Yo model tu, Pak. Nah, itu. Dah. Cubo Da yakin karano Allah Da, duduak surang. Tunggu, tunggu, tunggu. Lah Da. Taruih, yakin. Taruih. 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 Bisa Da? Alhamdulillah. Salamo ko bisa duduak surang Da? Lah saminggu ndak bisa lah. Ndak bisa. Kini baa Da? Ndak bisa. Alhamdulillah ya, Bang. Cik, Bang. Ko iyo babantu patamo ko Da. Tagak nah. Allah. Dek, ambiak deta ciek lai. Yakin Da, pijakan sabana-bana, pijakan kaki Da. Pijak. Ambiak deta ciek lai, Dek. Bantu Makcik santa Da. Iko je jadi, Pakcik. Nah, itu mangko dibuek model iko tu. Tumpu jo badan sabalah. Bismillahirrahmanirrahim. Allah. Angkek kecek kaki kida tu, angkek beko yo. Angkek. Angkek. Angkek tinggi. Ah, tu ah. Belokan sarawa dah. Allah. Angkek! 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 Oh. Biaso bisa model tu dah. Ndak bisa dah. Kini lah bisa dah. Tanpa ambo sentuh, angkek surang dah model tu. Tanang. Ah, tu. Taruih. Ah, tu. Taruih. Taruih. Alhamdulillah ya dah. Yang namonyo di lua cegak dah, di dalamnyo luko. Di pasuan tu nak namo ah. Kesabaran awak ditanyonyo. Cilapeh, Bang. Bajalan dah. Yakin, pijakan kaki kida dah tu. Pijak. Yakin. Yakin. Kalau di rumah mapuannyo pagi, Bang, tolong agiah kain model ko yo. Nah. Soalnyo aman maagiah kain model ko. Ha, nyo yo batua-batua dipijaknyo. Nah, tu. Insya Allah. Taruih. Itulah mulai elok letak. Ha. Ha, duduak dah. Duduak dah. Duduak. Ha, dah. Luruih kaki dah surang. Jan pakai tangan. Ha, lah gagah tu dah. Aja, aja. Ini latiah tu. Tunggu, tunggu. Ha. Angkat. Alhamdulillah ya dah, dari duduak lalok ka duduak indak bisa, kini alah bisa. Tangan ndak bisa diganggam, kini lah bisa diganggam. Bernapas susah, ngomong susah, insya Allah udah bisa. Tu seizin keyakinan inyo. Iyo model itu dah. Iyo. Ha, itu. Bagi dunsanak ambo, kok ado kato-kato kami nan salah, kami minta maaf sagadang-gadangnyo. Awak sudahkan dulu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.